Þetta varalitari? Máttu það? Hver leiði þér það? Nú að ég sjá, maður ekki setja á mikið. Máttu? Nú að ég sjá? Klukkutíma heimsók til Sarajevo. Hann flaug með þyrlu til hafnarborgarinnar Split í Króatíu en þar tók tóta franska ríkisins á móti hóða á múslima Það stærlega barnan er að varalita sig. Óvíst er hvort ferð